Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Chiru li kutan a'in yooqo chi na'leb'ak chirix li qatzolb'al chiru li xamaan a'in li na'aatinak chaq chirix li xtiikilal li Qaawa' Dios. Naqanaw naq li maa'us aj winq ink'a' nahilank chi k'anjelak ut junelik yoo chixyalb'al xq'e chixpach'b'al ru li yaal li naqanaw chirix lix rahom li Dios rik'ineb' eb' li ralal xk'ajol. Naxye naq a' yaal jo' nimalaq li qamaak, a'an tixkuy li qamaak. Yaal, ab'an moko yaal ta. Yaal naq li Qaawa' Dios naxkuy ut naxsach jo' k'ihal jo' nimal li qamaak. Wi laa'o naqach'olob', wi laa'o naqaxooto li qamaak, naqajal li qak'a'uxl ut naqakanab' xb'aanunkil li maak, li Qaawa' nim lix rahom ut nokooxkuy rik'in li qamaak a'an. Ab'anan li maa'us aj winq naraj naq laa'o taqataw ru chi jalan, naq a' yaal jo' k'ihal li taqab'aanu, taakanaaq yal chi jo'kan ut moko yaal ta a'an. Li junjunq reheb' li qamaak maajun wa te'ruuq chi kanaak yal chi kama'an. Li maa'us aj winq naraj naq taqapaab' naq xb'aan naq a'an jun li Dios aj rahonel, maajun wa tixb'aanu malaj tixsach chi junwaakil laj maak xb'aan naq li Dios a'an jun Dios aj rahonel. Moko yaal ta. Wi laa'o ink'a' naqasik' li Qaawa', wi laa'o ink'a' naqakanab' li maak, li xraqb'a-aatin li Qaawa' Dios taat'ane'q sa' qab'een ut li xtojb'al li maak taat'ane'q ajwi' sa' qab'een. Ab'anan, jo' li xqil chaq chiru li xamaan a'in, li maak tento naq taa'isiiq, tento naq taa'isiiq b'arwi' natawlimank, a' yaal ma sa' xyanqeb' li xtenamit li Qaawa' malaj b'ar Li Qaawa' ink'a' naxyal xmetz'ew rik'in laj maak, rik'in b'an li maak xb'aan naq ink'a' naxk'am rib' li maak rik'in jun li Yos sant ut tiik li xch'ool. Laa'o naqanaw naq li xtojb'al li maak a'an li kamk. Li Qaawa' Yos maajun li maak li xkanab'om ta yal chi jo'kan, chi ink'a' ta taatojmanq. Wi raj tixb'aanu chi jo'ka'an, Yoo raj chixq'etb'al rib' li Qaawa' xjunes rib', yoo raj chixq'etb'al eb' lix chaq'rab', a' lix toonal chaq lix tiikilal lix ch'ool ut lix awa'b'ejihom li Qaawa' Dios. Tixkanab' raj chi rahob'tesiik chixjunil li choxa ch'och' li ink'a' xe'maako', ut wi li raatin ink'a' raj yaal ut ink'a' raj paab'ajel, chan raj ru naq tooruuq chixk'ojob'ankil li qapaab'aal rik'ineb' lix yeechi'om li Qaawa' Dios choq' qe? Ma taaqapaab' raj malaj ink'a' raj? Relik chi yaal naq ink'a' raj. Li Qaawa' naxye li k'aru naxk'am chaq li maak ut a'an ajwi' li naqil a'an li nak'ulmank. Ut moko xb'aan ta xyib'al xch'ool, ink'a'. Li Qaawa' a'an jun li Yos li tiik chi junwaakil. Wi raj a'an maak'a' taaraj re li k'aru nak'ulmank, chi moko taawanq li raqb'a aatin, naraj naxye naq moko tiik ta raj li xch'ool li Qaawa' Yos. Li Qaawa' Yos jo' li nak'ehok chaq re li yu'am, chalen chaq sa' xtiklajik chan, chixjunileb' li xchaq'rab'il chixjunil a'in tusb'ileb' tz'aqal ru re naq li yu'am taawanq jo' tz'aqal a'an xk'oxla chaq rix. A'b'anan, li xk'ulun chi po'ok ru chixjunil a'in, a'an li maak. Li Qaawa' Yos kixtus ru chixjunil, ab'an li maa'us aj winq kik'ulun chi xcha'cha'inkil ru li xk'uub'ahom li Qaawa' Yos. Jo' najtil taawanq li maak sa' xb'een a ruuchich'och' a'in, taawanq li rahilal, li maa'usilal, li kamk, li yajel, li rahil ch'oolej, chixjunil li k'aru naxk'am chaq li maak. Maajun wa tooruuq xkolb'al qib' chiru a'an, ab'anan nokooru chi eelelik chiru sa' xk'ab'a' li jun li kixq'axtesi li xyu'am sa' xk'ab'a' laj maak. Nawaj naq chiru li hoonal a'in taajultika li xtiikilal li Qaawa' Yos aawik'in, k'aru li chaab'il li xb'aanuhom sa' laayu'am. Nink'oxla naq maajun wa raj tooraqe'q chi xyeeb'al xb'aan naq numtajenaq tz'aqal li qosob'tesinkil li naqak'ul rik'in li Qaawa' Yos. Jun chik, chanru naqeek'a ut k'aru naqak'oxla naq li Qaawa' Yos ink'a' naxchaq'b'e li qatij, li qatz'aamahom jo' raj tz'aqal naqaj laa'o? Ma naqakanab' xpaab'ankil? Qajultikaaq, at was wiitz'in, naq li Qaawa' Dios tixk'e chaq qe li b'arwan a'an naxnaw naq us choq' qe, ut rik'in a'an nokooxchaq'b'e ajwi' sa' li qatz'aamahom, sa'eb' li qatij. Xoo'aatinak ajwi' chirix lix josq'il li Qaawa' Dios, ut xqatzol naq lix josq'il li Qaawa' Dios a'an lix k'utb'esinkil lix tiikilal ut lix santilal li Qaawa' Dios chiru li maak ut li maa'usilal. Sa' xch'olob'ankil chirix lix josq'il li Qaawa' Dios. Naqataw jun li Dios ut laj raqol aatin li tiik lix ch'ool, lix kolb'al rix chixjunil malaj raqok aatin sa' tiikilal. Xoo'aatinak ajwi' chirix jun chik li na'leb', a' li kixyal chaq xq'e laj Josué chi xyeeb'aleb' re li xtenamit, naq ink'a' te'xk'e rib'eb' sa' sumwank malaj te'xk'am rib'eb' rik'ineb' eb' li tenamit juntesal jo' li wankeb' sa' xyanqeb' jo' li wankeb' ajwi' sa' xjunsutameb', xb'aan naq a'an li xiwxiw cho'q reheb' li xtikib'ankil xb'aanunkil reheb' li k'aru k'aynaqeb' xb'aanunkil a'in ut xtz'eqtaanankil li Qaawa' Yos, chirix a'an xk'amb'al chaq sa' xb'eeneb' li xjosq'il li Qaawa' ut malaj li xraqb'a aatin li Qaawa' Yos. Maare wan naq ink'a' naqataw ru a'in. Ab'anan li hu Segunda de Corintios capítulo 10 versículo 3 naxye qe, Yaal naq wanko sa' ruuchich'och', ab'anan ink'a' naqayal qu jo' naraj li ruuchich'och'. Ut relik chi yaal naq jo'ka'an. Wanko sa' ruuchich'och' a'in, ab'an moko naraj ta naxye naq taaqab'aanu qe jo' tz'aqal li k'aynaqeb' xb'aanunkil li jun tesal. Laa'o wan li qapaab'aal, tento naq taqakol qib' chiru chixjunil li na'leb' li ink'a' us, li ink'a' naxk'am rib' rik'in li Qaawa' Dios. Maare ajwi' wan junaq chik li k'a'ru li ink'a' nakanab'ank qe chixchapb'al qib' chi kaw rik'in li Qaawa' Dios. Xqab'i naq li Qaawa' Dios narataw raj naq laa'o taqara chi anchalil li qach'ool, chi anchalil li qaam ut chi anchalil li qametz'ew. Wi wan junaq li k'a'ru li yoo chi jachok qe rik'in li Qaawa' Dios, qapatz'aq li qatenq'ankil re li Qaawa'. Naqanaw naq chixjunileb' li yalok li naqab'aanu, naqab'aanu rik'ineb' li maa'us. Ab'anan wank jun li ak xq'ax chikanan ru chixjunil a'in. Jo'kan naq matk'oxlak chi xpatz'b'al laatenq'ankil re. B'anyox aawe at was wiitz'in naq xinaawochb'eeni chiru chik li jun xamaan a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Wi li Yos jo'kan naraj, taqab'i qib' sa' jun chik li qak'anjel.